নগদা হানাহারে শুব নগদা হানাহারে রিস করিব Mandiri kapan ini takutnya fokus sama rokok tomorrow beli nak bagi sedikit khasnya lagi nyata bagi sedikit dai ini nokol yang mungkin ya lamsago serang jadi di bisa lain tanai kapan ini takutnya fokus sama nor saya mana ang nor biasa di perma beli no bagi sedikit wan sukai koroksa takuk nih kakam mani no kongbai mani kok thai tik tini ani no koroksa kok tuh batum nih no koro Hayui bini bukhani kok bini nukhungni kok bini nukhung baibani kok bini nukhungo sabo yapri bi baibani sabo sobai o kok thairo sanani hinei jini chel habanogo thani me yapano ang kok tuma thumani nokhoro buino singoi hatibo rokhari ma phaika ani nogo opahu bobo hai kok thai bobo hai tamoni bagai bo ani nokhare ma phaika Bini khuktini sing khalai na khapani da khudai khuksong obo kono tok suya obo kono bobai ang bono kono proshno singna bagi ang bono asukmani ya bini kepalo bini tali khabo je gothok rijak mani bo borok bai bini khuktini sing khalai na puila ne mung tamo Angkung polit tebon ma yang hadi tamo polit tebon ma para bro ani parang kangka khwai sikar bari tamo bobo hai pati mung ninnu kungo buti yang tamani bagi dengan ada ma phai angni ara ma phai ma kai ani songchar tabu kai kaglai bilai besa buti bilman nangai chongka among kang kai sung behala barwa thangka ani purino diploma thani project chairman vice chairman Polendor Deborma wa thaka diploma thani vice chairman Polendor Deborma Gangkai sung asa dina ni sawai sang kanawai thangka bukungnya asa dina hinso asa sakri gangkai sung behla wa thangka behla thangmani gangkai doktor sawa o adaka wa o sentaro dai doktor nangria Gopanagar Pontiato jotoi noijana asa nangni posaka doktor hai doktor saman pore sung thaili chairman of cover ketika nanglia ko nei bo saw chairman tom nei tongoi nangyang ni 11ta center tongo tongoi noijana ni pai nani ni saw ai saran bising nang kok salai dini sung bono dika chairman no ai chairman no dimani pore hika kai chairman kok saka gaya beraka sabta kasin bising ko ka an pore no bok cover ketika खबर पेमेंट परे हंका kai an purino bosmo ka chairman diploma thani bosa ka nung kubuja o chaken no khaino mo sung ni singka sungman pore hंका ani pipi saka aw an ko yang hen mutharman bai phun bai kok saw la aw ni saka la an bin no bosa ro nung asno o chaken no khaino mo sung kai ano sakma dinai ni saw ko tamo ano sakma dinai ni saw চাকরিনা তুমুং নং খাইনা থাঙ্কাঙ্গে আনো সাকমারি নাই সাব সাবো Polendor diploma thani chairman vice chairman bo bisini bo champawa champawa hangkakai gangka aw ne ani pihibo koswirika bo sakrina hne sakrina hne chakrina hne bagai sakrina ni kosika abu kini buskango da ani besungko sabuni nogo ya lamawo norok tunai da bihi busai bo masa tai sabo kebo totong norok ni logi ke bokure ya golo gangka chung nogo thangai phaika nogo thangai akoi sombar amprokai ani burino jingrin hakapo phun bajari ya phun bai an burino phun bai jingrin haka an buri sa ta nomor ya kai pata khaina ni tom na ni sekang sunglai borok borni baratan sumoyo borok pokso an buri ba horni 12টার সময় পাতা কাগজ খালাইনা বগি তাম নাংনি সালাयो salai gangkanya borok tom saka ang awet nalia gangkanya anu bihi kungai punyo dikena disakanka ya thayoi ang singka nung borok thanani ka anu sawo pata khaina ni bolokot thana nango ni saka ebeka an burinyo chairman phai telang phaija amokai nin nogor thangna haribo lama majaro nung totong apru angkeri ani angkeri phono anak khorongni borok saka saki dikha sabo abum khai borok saphan tabu koko sing semia antabo sawi dinai sanai gangkai
mo khajwa tai mo ko beri Moka bra ke debrma khaswa ke debrma. debrma Borok kunai sakano je ni bihig no chairman fight lang chairman phayo. phaitelang phayune Kai gangkai thangka borok thangka ka ang pungni mani khagai akoi khakolo phanto khagai akoi noko phaike noko phaiman pore gangkai ani bihi kon phaika ana phaitelang phaiting so tonggai nong phaimya sangkai korang thangkai koni atan sumayo kai chairman taisa ani kurenya lama ote jora je thangai nai ma jora tunsawi dikha acha tabu te kisara bujina na oni ni nok bai. O je bo phai bane busek hasal lai. hasal mani gangkai tabo 1.5 ঘন্টা nang Himui phane ni. hingui khanyani kai hingui 1.5 ঘন্টা kai ote jora kai gari bike thangmano gari thangmaya Joto bike thangsak asino chairman ni burina bike betuni kha. thangai nai kya Kai himui nogo to tuni ha pos khai. ha Himui nogo to tuni kha. tuni ya Acha sari continue. je bike thangma jara no bo thangai tunsai nei an kurinya ni soi ko sika Acha acha. Kai nanga phane ni burini sesengka je nona busak sarmani nang busak dari khara phane. ang sengdia bono Lokha. sengya sengkai ang sengdia kai tai wasyang gangkai ang nogo yango school ni certificate jai poti khai tano purtalo amni kagos khaine namne ang school ni certificate na khaine khaite phaimani gangkai phaya koi chung auto tui phayo auto tui phai gangkai lama ma jara chuang naka Sabno. chung apuran kori sawo ini chairman nogo thunani hinsa Ni buri sabo chairman nogo throne. Ang mangbi sino konya gana utai tu nang buri. lokha chairman ni nogo thunai chau ka ang saka chairman nogo thuya kai wal like asung bokung nei bokai thunai Bo jaga wala lenaro. o chuang nang ma jaga bono Acha acha. bokai thunai no angkai thuya no posa pir man naga no nogo thanani ani posa tongo khoroksa 3 bosen chirai tong ga kai bokhang phan thunani ni saka Ni buri togo chairman nogo throne. tabo chairman nogo thunai apra kai bo din ko ko nyang ma tuka chua ke pe thumani ya golo hangka kai an bihe bo samang ni thangka dol ko so choli thangka ya ba langti chungti pe thuya odina ang ba ta khoni ba tan chomyo langti ma khabono ya ang Bisnawo chairman sangnawo. chairman no ba Lokha. gai langti man phana ang chairman no kai thaka ta chungnu ke abo kai ang ko pong sanai Mana ni behi ni sakawo chairman nukli. ka in ka Sagori kari khen nukha. Aku chairman ni bihigle chairman ni thuja tong. abur thuja tong kaim bal bo je ke Chairman ni nok bisingo ki chuki kani da. chuki kai ni Partition to tong. partition ga kha alna Alna partition. Nin bihi hawa nin bihi hawo. Nang khai ang bayin kinane hawan kan ana hasal layo kicha jelai te mang timan jelai besa dong kai epra opera ka masuk timan bora chuki da thu hawo. sungkai bora ka chukiwa sungkai hawa Acha. Okay. ga epra ka ana sawa ani bihe ang sak tangai naika bini sak tangka pura khapa mane abo hoite ta saja tingwa abo hoite ni sak dikenai Mana bini private part pura khula pura khula. khulan bisingono anos hosai telang thaka ang tangge diwise bosi jawa an guri ano telangge anos hosawi dika ampono hosawi apa dika ka anos hosai telang thang thaka taisa sutinya phaiding nai Sabo. an guri sutinya phaiding ni hosai telang thanggai anos hawa chairman ni nok hangkai mane puthano khonse tongo dalai nok khonse tongo ok kajar kai nuka mane nuka dijak mo jago ano telang thaka ka an bisau mana ani cheka suka ang nono bujinai bono bujinai nung ke bono taksa thini Mana ni bihi chalabe tona musung suka nang ba thonai bo thinai thonai kemon ta kebon sa taksa thini chau nin bihi. ngan bihi Okay. gangkai ebra kai angkun sali ani lakhan tongka ni lakhai tongman pore gangkai noko point ke thangka kun salai le angkun salang le ni lakhan thangka pe ang nuk jabai ang ni lakhan thangka pe ang tis maka ang pura tis maka ang sai man tongo borok uting khana ahpana ang jaga romui man lia ba angkun Chairman nogori kri maka. Nanga pro sosawe light diwoi. Chairman na nasika chairman bobis na bobi bihi baja. light dia ang to boro light bon light ang samia kun samia bon light bo da Chairman sama suang jaga. chairman chung chuang nang dia Bihik nang bir bon nang dia pin ka chun nang Je chuang nangai na rok je ni bondu ni nago je chuang nangai phaimani abu busik cha live chairman nok bai. chalo Chalo. bo chung chuang nang mang ka champawal bolok tolawan nang Engka ta ya golo engka ta bote khe ni no khungbai kha. tabo ka anin no kung chubai mani hingka gai bo mane iko
sak sanglai tini no ani no kumpai thanga mane ani bihik ano tongnan ko dia ang bai dehal hamya tai khunduna thongnai sakkan nani মানে নং পিছা খুঞ্জু কম খানাবো khonao ang khundu bu khonao kom khonao tai dehal wa ang mane khuni tui phalmalia bisma hamya himui bu mali আরও নিন বুড়ি তাকে তুমি তোমার চলিয়া ta মানে আম দেখনি কক বাঙ্গো kok bango wa te hinai মানে দেহার চালিয়া নং খুঞ্জু খানাইয়া আগে নং ববে মালাই ফুরবো কাজে ফুরো নিন খুঞ্জু খানা khonao dehal ba hum দেহার বাঙ্গো ভাই হায়া কলাই দং আবো haya kalaya khunduna thongkai dehal ungma bo te ya ang ahino kam khaite poni ani poka sone hado poja tiba mai positi kichero mate yu mate man jan mun dehal te নং চামরি দে তং ওই jam thongoi মানে চামরি তং মানে অন্য খুঙ্গো মানে হিলি হিলিরা মাতি নি সাত নাস তং mane hile te yang kai ani no khongo wala kai jang te yang kai na ani no khongo wala kai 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 dewa ani to kala আচ্ছা যাই হোক আইনি কথা করে তাবু বর্তমানে নং ককশিল চামানি যে খরকসা ত্রিপুরাম থানি সামভাবার বিশিনি ভাইস চেয়ারম্যান বুংতাম মুখামো holender ফলেন্দ্র দেব বর্মা তাই তা মতামত বব হাইনু খানো ববাই যে নেনে বরিবে ববসে রিলেশন আবনি ইয়াগুলো তাই বব হাইনু খানো among kai te kai tongwa among kai 11 tarik ni hote antawa son বো মাস নে 11 তারিখ mo mas ni মো মাস নে 8 Mac 2023 11 tarik ni hote boni dila ang pura apro kai romui mansuka বংলিলা বতিকে মান খারমই among kai ani bihno bo ale phui nani phaji ni ding na ale phui nani phaji ni ding na hamani kore ka kai sung phai ka bokhunu phai ka Haiman bisingwang kai chairman ni bihik tonggo ang banya ale phui tong an bihno bo ale phuriya ale phuriya woi bini logi talang phaji nang khai nogo ne an bihno soi talang বিন নব bin nogo piaba bin nogo talang thaman kore an bihik sopai li bokan tong হেয়া দাবো না bin bihik ga ang bai khetawo ma ale phui tong সামু খাই জাংতা samung tang tong আ জরাবো বিনি বিহিক নানো সুসংয়া সায়া সংয়া দানি বিহিক বানি বসাই মুদে ইং দমো কিজা যে কি দামান আহের সুসংকা বিহিক kunu singya bihik আচ্ছা আচ্ছা সালি সালি অলঙ্গাই bihik kunu singya ebra hingka kai ang egota roba jikna ano bihik sai hoka thangdi no thangnai ge ni bini bi ano dai bin bihik dai ge human pore ang thangka an bihno thangai nuka chairman humani tuwa tawa ka ro pachang ni ya chairman ke kri ka করিকা নেনি বিহিক আফুরো বখনাই খেংসার জারবদা mane yakung bere bai mane rokoi bolok bai tung এখন বেরে বই yakung বলক হই তমো bolok আফুরো রগ নং বিনি রিরক বসাগো করি দরনো tung jike তমো তখন নেনি বখাবো নং বুসে গন তাং খাবার হবে থাংমানে কয়টা সময় ফোননি থাংমানে কয়টা মানে borok thangmani ka kai sata ফোননি ফোননি ছয়টা থাকা hanggai 11ta rok baji kai 11ta thumi rok kai ang anu suti de thandi nan an ও আলি ফুলে তমনে বিদি বিহিক খা তং থুলিয়া গই চেয়ারম্যান নগ রিরহ কাংনো ji hoka ngaya golo khai abani jago rong ka kai ang an bihno thangsaga ni tong phai tongsa namba chairman kri kya no tong phai tong an jes ko pan tong an ba al te puji chau no puji ta hin chau an 어 nen dihingno alita pudi chho চেয়ারম্যান ko tin se kana puji mane chairman ni orni sut hamya tai pen hamya tai kantra hamya ro an bi su masuka ni an bi an chau রি ছুরি কাটা suri kata ating chau ga abre kore ka kai chung ating titinya joli lai nok thangka 11 tarik nok te thangka 12 tarik ko pika 12 tarik ko ka kai chung haiman kore ka happy nok ali taisa phuka taisa phulaya ka bai chung no chairman chawo tok tu te ali pajak te ali paya an bi no so hadi Video sasu nei juan nang nan hin chaka ka kai thangka juan nang nan chawi po thangka tok te tlangai ke chung thang le dia puni noga haboi ba chung puni noga haboi toi ngai ka bori khorcha tongo chairman jung no binor thangka ngai sisi chung an khobor bahai ka ni an bi thangchoi ka chungmani ya golo hangka kai bosaka chung taisa juga ju khai nyai ga na hin chau চাকরিনি ব্যাপার jagan beparo ebra ka phayo chung binor noklei thaka binor noklei thaka ka an bi chairman no call thaka ka kai chairman no nutong phai dong changa an bi ka kunu khaya nin buri nogo ta hin chung an buri ta chairman no ka nogo ka rin chau po ka nutong mi ya khaya an nang ba ka ba khunai mani ka apro bo charo nin no sai kana da kai an bo sai kana ya ya apro 어 제 꼭 사만에 레코딩 어떠떠 ore kiting tongo re kiting আপনি tongo থানতো ha 닌 থানি তত an thani kri kya বেং থাকা amo hangka kai chairman ano ongarbati center ro kasugoi buna tongna naijoi kirui ang dilak khai mari বফুরিন কগাবো
amo hingga kai 12 13 tari dong 13 tarik ni phungoda sarigada horoda phunggo phungo ongrabari center na non hin harei buna nayei nang recording delete thai masika mari ka ang chiranya ya golo hka chiranya machu tuna thango hingga kanyo an puri chhaman pore hingga kanyo borokok salaika ga kurin chau ga phadi chuan na an puri kono kolthai ka gai cha no pisinga habu thanga buni no ko thuman tu habu thanga thaman pore hingga kai borokok salaika tom nei nung na de anu pusa kholen khaika kholen se ta khade dina da dia sade nung kasal da nai kosan da nai nung kupu da nai sade nei an puri chairman kol khaika gai chairman charo ang kasal ko naya kupu na ya kono na ya ang ni sak nai da an puri saka bana apro nung usno ko da dina ang nan sak mu kena arang na dia ko nei pura kok bai khang ang khanai tungo dokalambo da apro bo charo ngia ko mana paisa thona nang paisa nang chairman ni khukti chairman ati nei sahar nei an buri bo anu ni sebe saka ya golo tha thangani mri techa apra kai apurung ka kai atin salbe yo an buri sawa ano chuan nan bo bai nei nen bung tam sing ngamo an bung polit debarma nen bhini bung reheni bo kamyo ni hi sikar bari khapangni takhuk thai bukhuk song takhuk polit ni kok thai kok tuma khoroksa kok tuma thuma ni nogo phai kok lok pai mani mangpi o kok thai rok norok khnai man tong khara mangpi o video bo busajak ni buskango no lukurom ni samu phai kok khuk ma khemani chato gya kok no hujak kok thai no makhulok mani bukhani bukhawo chorhabui o chorhabani samani soya bai tini obohai khai lukuroni samu phaioi ma khulomani khuk tamse bumang khamo chini borang manang habak nai hari nai tiprasar na mothang nai rokni bachar mene bumo holender rangchak tripura hani rangchak haboba grani tuidel mumbai tripura motha tiprasar ni party hinai thansa mani maribo jotone himlai ka thanglai ka phia ba thansa ni mari himani yagolo lakma tongui chana nangma bai thinango sum sanani hinai wan sugui takhuk politni hik mari mani sak tripura mothani pasika petwa cherna সম্মান নেতা tam bungkamo ফলেন্দ্র দেববর্মন যত ত্রিপুরা মথানি নেতারনো আং হামিয়া বহিয়া যত ত্রিপুরা মথানি লিডার যেগুলো আং বুমুং বুকাইয়া বরকনি এগেন্স আং কক বসাইয়া তাকুকনি খুকতই খনামানি কিন্তু ও যে ফলেন্দ্র তাকুক বনাংকে সোংনাম সঙ্গু নরকনি খুকনি ককথাই নরকনি ককদুবাই করং লাইমানি koktuma bini hik bai nini nung baithang ani onno khoro ani camera bo khukhulok bojak khaidok di basa masa tui khorok ni bini bo phabo tabuk bini hik tongani soili abo bai bini nukhung bai thangka abuni dai sabo pap dangana haichi nor kisapra wan su jada kamiwo tongai khakala bui angna neta nei no tui thota khaniman maya lama tungsada riwiman maya buni bihigna khoroksa burina sak sanoi sak manoi sak motok tongoi teni bini kungsa bari man abang saya serang jadi jalan saya bini kuktino kok hainang nablai angso bono sawo kok nang bai ba manjonai nang bai malanai takuk pholen de borma tiar tongdi serang jadi TV channel nang bai jakhane pa malai nai kok du bai krenai beleno khaira masinja khabone ta khothai bukhuksa o kok tomara no kha hangkai o tripura mothani leader jigro sak kok salai unai media borni against kok sawo media saya bini kongse sawo bos sawo chin camera bo nijini nogni higno baithangni higno koli kok sada riman maya Mati kok sudah riman maya buni bihing nokai siri di bihe nubi tolaha
Ari sajok di ni bihing beauty part landi. Nukan sri di behind nungbo. Norohai pasika petwa serana soman neta tongino tini 70 বছর Tipra sarok mutike divide ngu divide. O kok tomaro phungnani sombagia phunugui manto tok obo hai kha o wansugeseng. Hoijak kok thai Tipra sarni bisingo jeta private bihik besai. Private kok na photo potini oro khub ma khenka. Bini khubtino chairman ni nogo thupuro mo chwa kepe thuidon jaka besara khunju bokna ya sagwa hamtaya. Bini bihego bini bihing ni sagori kari khayi andra gunara koprom nai bini bihing ni private part ma tanglang mani bini bihing ringit langi phataro bobo tongnai nang bobo thonai tobo nang kok tabang di obo hai bini bihing ni khuktina bono samani hainang nable khaire uli adan ali phune nahar kai risuri so takhari Tripura ma thani Pholendra neta Pholendra Deborma Pholendra Deborma bini bihing ni ri kasam suri mani kok tha hainang nable Obo Ajit Deborma saya Polen babu takuk tamsini ni bunga polit bare ang repeat khai bini bumo na harjabu bhai ke amla norok to khomata ganang phanbo ganang oloka daro baja kasui to una no abon bagane bini bumo manawo repeat nini bumo masuma repeat ningana mangkai sapon pule morgo khiti gulu tobo ko bai phunai ngo Ajit Deborma hasiko tiar tongdi srang chadi division ne kok toma thunai bini no khungno je ধ্বংস খাইমানি সম্পূর্ণ নঙাবো পুরন খাইয়াকাই ও কক তোমানো जों যত লুকরনে বুসকাং তো বনাই নমাইবো করং হাসি ব্লেন ওয়ানা मा सिंचा खापनि दाफोताय बुखुसं ओ जोरावो बुनिया कुया फाने या हादलै सुक जिंया कामाय थामाय गाव Tripura साबसारो अबो हायखेनो सरकार डिसाइड खाइनाय চাকরিনি ক্ষেত্রে চাকরি সাবনো রিনাই রিয়া যে বিজ্ঞাপন নাই না চাকরি কাহাঙ্কাই নং চাকরি মানে হই যাব না নং প্রাইম মিনিস্টার পাঁচে চাকরি নানি হনি অরব কক রিমাইয়া সিএম পাঁচে চাকরি নানি হনি কক রিমাইয়া নং সাবংখা নং বসে তরখা ও পাসিকা পেটवा সমান Pholendra মালাই দেং মাই কন্টেস্ট খাই হাজি কক নংা পেন গিলি খাইনা বাসা বনাং নেনি কানমানি পেন না বাসা বনাং না नरनि बागै चंखाय बहको माइगरिका हापुं हाते उरि वइ Tripura सानि कक साबो नरखै बुनि बिहिनो अर नगद हानाहारे थुवो नगद हानाहारे रिसुरिबो मानजैतनि खापानि ताखुताय बुखुकसं ओ कक तमारो बेलिना बाबिसादि खासा लाजबेन साथाय बाबिसादि गिंगाय बिनि मकले मुतै गाजा खुलुमखा